السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناة ادعم نفسك بنفسك. الفيديو تاع اليوم غادي نديرو خصيصا واحد المشكل قالوا لي بزاف ديال التلاميذ هو البرودكسيون اكريت، تعرفوش يكتبوا ان ايديتوريال. في الدرس هذا غادي نديرو كومون برودوير ان ايديتوريال. إذا بغينا نكتبو ليديتوريال خاصنا نتبعو واحد لو بلون بيان بريسي لي هو هدا، خاص يكون عندنا لو تيتخ، لو تام، الموضوع علاش بغينا نهضرو، إيدي جينيرال الفكرة الرئيسية تنحطوها، لو بوبليك فيزي من موجه هاد ليديتوريال، لي في سويتي أشنو تنتسناو موراه، لي زارغيومو يعني وسائل الإقناع. واضح مزيان. غادي نحاول ندير معكم واحد الموضوع على شكل ايديتوريال. الا كنا تنكتبو ايديتوريال تنتخلو راسنا حنا هما جورناليست، يعني تنستعملو اما جو الا كان ريداكتور اون شيف، يعني لا بيرسون كي يكري ليديتوريال، ولا تنستعملو نو الا بغينا نهضرو على ليكيب كامله. هادشي باش نعرفوه، تنعرفوه في لا سينياتور لتحت. نبداو على بركه الله. لو تيتر غادي نستعملو مثلا بار اكزومبل بروتيجون نو، protégeons-nous. Le thème, corona virus. L'idée générale, corona virus est une maladie qui tue. Non. Qu'a-t-il? Le public visé, il m'a dit que c'était un moteur. Les collégiens. Il y a un journal de classe. Il m'a dit les collégiens. L'effet souhaité, encourager les élèves à prendre les précautions nécessaire. Les précautions nécessaires. Les arguments. Corona virus tue, pandémie ni مرض معدي أو وباء. تخي بيان. هاد لو بلون تنديروه من بعد تنحولوه لاش للإيديتوريال. واضح. غادي نبداو نكتبو الإيديتوريال ديالنا. باش غادي نبداو؟ أول حاجة غادي نبداو بها هي العنوان. Protégeons-nous. Bien. Mais nous allons commencer dans le module.
Cette année, plusieurs gens ont trouvé la mort. Cause du corona. Notre journal va vous. Elle doit vous dire, on s'adresse aux collégiens. Va vous parler des précautions nécessaires pour éviter cette pandémie. Lavez-vous les mains et suivez les consignes d'allumettes données par la direction de notre école. En plus de ça, nous organiserons concours du meilleur dessin corona virus. Alors, soyez nombreux à
participer. هنا بقتنا لا سينياتور ني تنضرو لو برونون بيرسونيل نو دونك تنضرو جماعة لا سينياتور اون فوا ميتر لي ريداكتور لي ريداكتور J'ai oublié de mettre ici cher camarade. Cher camarade, en cette année, plusieurs gens ont trouvé la mort à cause du corona. Notre journal va vous parler des précautions nécessaires pour éviter cette pandémie. Lavez-vous les mains et suivez les consignes données par la direction de notre école. En plus de ça, nous organiserons un concours de meilleurs dessins coronavirus. Alors, soyez nombreux à participer. Les rédacteurs. Très simple et très court au Wadh. نتمنى نكون دخلت لكم شي افاده ونكون نفعتكم وعرفتوا كيفاش ديروا لا برودكسيون ايكريت اللي تيسولني عليها بزاف الناس. شكرا بزاف اي على بروشين.